Zimbindaba be-FNB Stadium namhlanje kuthando nesithembu season 8 episode 30. uMangwabe noSneh noMakhumalo bazawujongana ngqo molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. Sonke baba uMseleku ubizile ke niyazazi meetings zakhe bahleli kula tafile yoxoxa ke amatyala yoxoxa nemiba ke yakwaMseleku. Sibona kukho uMakhumalo, sibona kukho uMangwabe, sibona kukho uMpilo, sibona kukho uSneh notata uMusa Mseleku ke uchair. Andiyazi ke ba uMpilo ithini into yakhe yena because akekho involved kulanto ye role nanto ba ke uSneh esithi akabathandi uMakhumalo noMangwabe. So ke into yenza katata uMusa Mseleku uyazama ke uthetha ngalento, sibone uSneh uyaphakama. Caba ke uMangwabe ke aqonda ba akaloku azokwazeka uSneh funeka ephendulile ngento azithethileyo. Niyazi ke uSneh xa into eyibona ingathi upitsekile uyathanda uthi walk away okanye ke akhale. Hayi uMangwabe sana wamlandela bingesiya sikamacele kunye noMayeni besilwa pha enkundleni. So ke noMangwabe noSneh i-confrontation yabo yenzeke sekungaphandle kumiwe ngenyawo. uMpilo yena ke noMakhumalo bebeme ngaphandle kwendlu bebukele. uMangwabe eqonda nengqo noSneh. uSneh wade wathi ubakhe wandibeka isandla. Ndabona uba uMangwabe ke akaqhelwa inoba uyakhawuleza ufika emntwini. uSneh samve sitsho ukuba ukhe wandibeka nje isandla. uMangwabe wathi, Sneh, kutheni usiphatha ngolu hlobo? Kutheni usiphatha okwenkunkuma emveni koba sizama akukho nto singayizamiyo for wena? uSneh uyabonakala ke eneenyembezi. Guys, inzima indaba epodcast interview yayishushu, sayenza i-content kwayiloo nto, but ke bethu nafuneka sikhumbule uba ziimpilo zabantu ezi. Hopefully ke uSneh uyawude akwazi ke uzithoba uba uphosisile okanye ke kukho mhlambi icala likaMangwabe angakhange libekwe kakuhle because we only know iside ele story lithethwe nguSneh. So mhlambi naye uSneh ke uzawukwazi ucacisa kakuhle ubethetha ukuthini noMangwabe okanye uzawuexplaina mhlambi ba hayi bakhe baxabana noSneh ngolu hlobo okanye into yerole yayingolu hlobo, uyabo. So ke uMangwabe uyabonakala ephephisweni, uyavakala nakwilizwi lakhe uba waba hurt okanye use-hurt phofu yile nto ke yathethwa nguSneh kwi-podcast. Well, maningenzi ke ngathi wathetha ngoMangwabe qha, wathi uMangwabe noMakhumalo like ba akabathathi as abazali bakhe wethu, like ihlobo abangalo ingathi like wathetha ngathi ngabantu ababi, uyaqonda. Kodwa ke kuyo yonke loo nto leyo uMakhumalo yena ebethe keep i-distance yakhe sana. And niyazi betshilo kule season uMakhumalo akafuni utyumpantyumpeka edakeni sana, ngoku ufuna nje ukhe abe semacaleni. Sawubona ke tonight kuthando nesithembu season 8 episode 30. Iintliziyo zethu zibuhlungu bethunani. Ngomso kuzabe kudlala i-episode yokugqibela ngo9:30. Hopefully ke sebephinda bayashuta useason 9 because asikwazi uphila ngaphandle kothando nesithembu bethu nani. Mamgobhozi uyalibona kwividiyo elandelayo. Bye.